long live! Long live! Long live! People struggle, long live! Long live! Long live! Nonang kelongji Lok Sabha election 2024 aning kan BJP, Congress, APHLC, ASDC lapen kaprek Racharia Songalong MP ticket komada abangphu philo kelongpo. Karbi Anglong arat komada party aphan ningka chathesi vote ki jokpo. Asam along riarlo pangrum pet pen MP ang hoy krepidu. Laswang pong pen kedam tang 2019 aning kan MP kilik along ki high percentage ke minai ki 3S autonomous district pen ki thurdun MP Horen Singh bihin. Tangte MP Horen Singh be MP LADS atang ka pen Karbi Anglong West Karbi Anglong na pen di Mahasaw la district itham arwada phan ningkan phong bong kupipi kaching thura saya mosi iklem pila. Hemprek mate article 244 a lama puthak batai ko anlo parliament along lamthi kapaklang dunlo laki ratsi thekprom. BJP pen MP ticket ke hangdun Ratul Teron, Ronald Kiling, Randib Ronghang, Dr. Jayanta Rongpi, MLA Vidya Singh Ingleng, EM Surjo Rangphar, Dr. Pankaj Teron, EM Amar Singh Tiso lapen Long Singh Teron atum hilupusi Rajasthan pre. Bang Swang Bong pen Singhason local MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council along Land and Revenue in charge EM Amar Singh Tiso MP ticket ke hangdun ter lapusi non nalom muluk angbong chathangli. Chathandam sinang EM Amar Singh Tiso jongsi BJP pen MP ticket long lok pen kilik haidet puluti alangli district thom arada phan kosonlo kelangchari thekpo. Athe EM Amar Singh Tiso ke kupusona abangphu mapuki singhasona havar arat pu anchot kalisi Karbi Anglong East West arat anke chini ne bang jumpiklo. Adon thu Long Singh Teron komatlo alangli ke politician ke kali bonta indut lokathek sara bangphu. Alangli Karbi Language Development Board Chairman Khibo Mahut Karbi Alam Aki Chanangji pu mathapen ke claim chapaduksi Karbi Akhaya Pharman Kengkam isian rung pangtui tekanglo. Alangli indut tokbang anparta thekar Karbi Daily Newspaper along editor arputa dengbo. Khailong rilapen hamphanga phan ke claim kachapaduk robachok Karbi Anglong ko anchot kalisi asama long riarlosi alangli men nongnam chathanglo. Bangso jok ongdung anong e mati awards pusitami chipalonglo. Congress pen MP kilik a ticket kilongdun me laki sumrong hanglapen Joyram Ingleng atum hendo. Ahok Congress aphan ningke thepen ke kroi thip arat non puta dupik hangjang. Bonta ke jatum power mati jakong kariya joini Congress pen BJP pen Congress lapuson ke matha ka chilar bor jok radatum ke manghudu. APHLC pen ke jai ka thar kalite ang toing ti katharsi MP ang hoya pharman thurdunpo. Ahok nonamat Karbi Anglong district hinialong langpang bardam pulote opposition party kang tangkring ke APHLC asong hendupule jong thipsita akartang abi. Bonta di Mahasawalong APHLC angkur achelo ing tangkring theglong li lapen Karbi pen akaprek akhai award kelong jum hekji asonsi theglong. Lasonsi ASDC lapen CPIML punon nonamadle MP kilikalong Chedandun pusitami ke haidun derji angring theglong li. People struggle long live.